decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 30 tarík Novembor 2024, cónibar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor. Aijjar foóila hóbor óilde, goto hailla raitor 9 baze Mongdu townor uttor dhahottú Bormar militari kaunsil hókumote diyan zet pilin loiyaré bumbari goijjé dé hóbor yián Mogor midiyattú yó tosdik goijjé. Mogor ekrar goillé yó hámicár dóilla Mog bagir midiyattú aró hodún misá jútha hotá hoiyé dé asé. Foóila misá hotá hoiyé dé. Goto 27 tarík, 28 tarík lotiyaré Haindafarar thémmaré Mog bagiye bari takotor sáñte thémmaré maribár kucíc gorédde thaimor mazé militari kaunsile fissá dáiti dáiti militari dáibo goillá rasta banadde woktór mazé raitor 9 baze tunor mazé diyan zet pilin loiyaré bari takot wala bumbari goijjé dé yiánoré Mog bagiye tosdik gorí hoiyé. Aró Teknafor doriyar mazé 70 zon foijjonto militari ókkol ziín laráir mazé zohóm óiye dé militari fóuj ókkolóre doriyat asé dé nibir mazé nizaibólla rasta saf goijjé dé bumbari goríyaré héng hoi Mogor midiyar mazé jútha hotá hoi leikké dé asé. Hákikotor mazé ziín bumbari goijjé híinor mazé hoddúr foijjonto e zalem terrorist Mog bagittú nuksan óiye, yárbaade atrafor mazé kessú Ruáingga ókkoló nuksan óiye dé yiáno. Local report mutabek 250ttú aró bicí Mog bagi hálak óiye, ar 100ttú aró bicí zohóm óiye dé héndilla yó report faa giyé. Yárbaade aró dui zon Ruáingga mas saádde thaimor mazé hítarar koribor mazé bumbari hádesa óiye dé héçe tarár gaar mazé yó bari zohóm óiye dé héndilla yó hóbor zana giyé. Ar ehón foijjonto goto hailla raitta sairgán Mog bagir adda zagaré nicána banaiyé dé héçe tinnánor mazé foijjonto mukammal tor uore Mog bagi hálak adde zohóm óiye dé yiáno elekar local report zana giyé. Yárbaade dusára zoruri hóbor óiye dé, ehón ehón Arkanor mazé, hás gorí Mongdur mazé ziín zalem terrorist Mog bagir midiya ókkol asé, Mog bagir midiya íine jútha mutha propaganda hóbor ókkolóre diyaré ziín Mog zati ókkol asé hítararé motuwajju goráibolla, hítarar dil sókun goríbolla jútha mutha hóbor dedde híin ehón Mog bagiye midiya war gorí Mog zati ókkolóre óiya noóiya jútha mutha hóbor ókkol dedde híin ehón Mog zati ókkole ótfaiye. Kiyólla ehónor hóbor mutabek hodún Mog bagi ókkolóttu endilla hotá yó niyoledde, boóut bar foijjonto Haindafarar thémmaré maribólla Mog bagiye bari takot loiyaré aiccíl. Mogor ehón buzédde Mog bagiye honó ottór mazé Haindafarar thémmaré ná kobza gorí faribóu, ná endilla militariré hóçai faribóu. Yían ítara buzí baade ehón Mog bagir bútore endilla ekkán fitinar hálot, endilla ekkán mayusir hálot foida óigiyoi dé yían ekzone arekzonor loi toskara gorédde héndilla local report ó zana giyé. Ziyánor mazé zikir gorédde zominor mazé Mog bagi adde militarir laráir mukabelar hákikot hóboróre Mog bagir midiya ókkole nodiyaré jútha misá hóbor ókkol der, yárbaade hákikot mamela ehón foijjonto hákikot hóboróre cupai rakíyaré noóiya jútha hóbor ókkol Mog bagir torfóttu ar Mog bagir midiyar torfóttu diyaré pablikoré razi rakédde héndilla. Ehón dinottú dine Mog zati ókkolóttu Mog bagir uore biccác ekin bilkúl uçí zargói héng hoiyó. Ehón ehón hás gorí Mongdur Mog ókkolor ar pablik awam ókkolor hálot ar dhilla óigiyoi héng hoiyó local report faa giyé. Fúañti fúañti militari kaunsilor torfóttu yó elan goijjé dé Disemboror ahéri óite óite honó namu nicán Mog bagir no táke fán, endilla goríyaré ekcen goríbou ar endilla gorí oparecon goríbou héng hoiyaré yó militari kaunsilor torfóttu lagatar boyan gorát asé dé yíano Din Daily Mondu Busnamor mazé asé dé awam pablik ókkole hóbor fadde yíano zana giyé. Yárbaade yar age elan goijjíl dé Mog bagir torfóttu 2025 óti óti tamam Arkanoré Mog bagiye kontrol gorí kobza goríyaré hókumot elan goríbou héng hoi lagatar elan gorát aiccíl, ehóno elan gorát asé. Yárbaade ehón hás gorí Mondu Busnamor mazé 2025or Januari macor ahéri thaim óti óti Mog bagiré Mondu Busnamottu hótom gorí mithai felaibóu. Yárbaade militari kaunsil zaga zaga ódode hókumot mutayim ói zaibógoi, ar manúic ókkol zar gór duarot te zai faribó en hoiyó militari kaunsilor torfóttu. Yar age Mog bagiye goijjíl dé héndilla elan ehón militari kaunsilor torfóttu gorédde yíano report mutabek zana zar. Yar baade zoruri hóbor óilde, gotá háilla házoinna lóti Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé ekkán hóbor fottí zonor háne háne muke muke ói giyé goi dé. Gotá háilla arek bar ódode hámicár dóilla Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé hodún Rohingyar namor endilla sudda háñtor guruf ókkol asé, zinor nam mochúr ói giyé goi dé héndilla. Yar baade ítara ódode ehón sóiyi ham goríbolla, ducmon loi mukabela goríbolla zodi nizor kodom tuillé dé óileyo, koumor somajor mazé uán yakin biccác nuaiyédde, honó ottór mazé híyan ói nofaré héen hoi, héndilla somajor bútore otometik ói giyé goi. Kiyólla? Uggúa maincór loi ar uggúa manúic bicí mozbut konekcon asé dé híyan óiye dé yakin biccác. Yakin biccác zodi uçí giyé goi dé óile, honó ottór mazé uggúa maincór loi ar uggúa manúic honó ottór mazé ek ói nofaré. Hétolla duniyar boro boro kaid ókkole hoói di giyé dé, nizor koumor hókolla, wotónor azadilla bóliyaré moksód micin híyan hásil goríbolla nizoré nize fool ói nózagói dé óile, maincé íbaré fool nohoódde óile, honó ottór mazé tuáñre maincé biccác nogoríbou, ar tuáñre maincé uggúa zorurot hísafe nobuzíbou. Motolob, tuñí hoódde hotá, tuñí goródde ham híanoré honikké siriyas noloibóu. Héndilla Ruáingga koumor somajor bútore uçí giyói. Yárbaade yó gotá háilla arek bar ódode ziín doriyar elakar mazé, bordaror mazé dhiya ókkol asé, hámica dhiya híinor mazé héndilla mukabela larái ókkol óde asé. Ehón gotá háilla yó héndilla dhiyar mazé Bangladecóttu giyé dé kessú Ruáinggar dhái ókkol adde ar Mog bagir dormiyanor mazé bari mukabela larái óiye dé héndilla Ruáinggar somajor bútore adde social midiyar mazé kessú hóbor battiri ókkol soler. Íinoré taakid goríyaré óine noó saibálla bóliyaré zana giyé dé thaimor mazé muhajiri Ruáingga kemottu kessú report ókkol faa giyé, waki híyan sói. Kiyólla takriban ehón foijjonto muktalif kem ókkolor mazé héndilla lac ókkol, zohómi ókkol ainné dé asé, ziín hás gorí Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé hospitalor mazé elaj gorér, dabai gorér, ar hítara hon kemot honnúa accíl, héndilla kessú fuain suaino sinédde asé, ar ziín gura gura fuain ókkol honó faida sára mori zargói, zohóm ói zargói, zinda lac boni zargói. Iín Ruáingga koumor ek ek taakot ókkol, ek ek kimoti cis ókkol, ziínoré hodún golot maincé advice doonor zoriya, golot maincé estemal gorónor zoriya, héndilla nojuwan fuain ókkol honó faida sára bekar zargói dé. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, uggúa femilir mazé ekkán góror mazé uggúa manúic zodi laporwa asé dé óile, honó sinta fikir nái, honó báf nái, honó cisor ehsas nái, honó cisor tomis nái, héndilla ekzon maincé guñça uggúa hándanoré, guñça femiliré, ekkán góroré, uggúa koumoré borbad gorí félai fare. Yárbaade héndilla ekzon maincé ebbere homos kom nofaillé guñça koumor, guñça poribar, somajor sokun cánti óile háram gorí félai fare. Hétolla uggúa bahádur maincór asól sinno pehcán óiye dé, manúic íbaye honó ottór mazé nizor koumor uore ducmoni nogoríbou, nizor koumor loi gobdari nogoríbou. Komzuroré honódin estemal nogoríbou, komzuroré honódin zulum nogoríbou. Hétolla tarikor mazé ekkán cis asé dé, koumor somajor bútore hodún bicí bodbokto manúic táke, manúic ín honó ottór mazé e koumor hókolla tíyaiyé dé héndilla nái. Ar hítarattú honó ottór mazé toufik ó noó dé koumor hókolla tíyai faronnan. Ar zodi kobi kobi héndilla tíyaiyó dé óileyó, ódode ducmonor fúañti, zalemor fúañti, batelor fúañti tíyaiyé dé híyan lot faiba dé, zendilla onorá Ruáinggar somajor bútore dekór. Duniyar mazé ekkán hoda asé dé, ze koumor juwan adde maiyafuain nizor hók magibólla, hók loibólla góttu niyoli giyé goi, hétunot buzí loi faribá dé koum híbar bútore inkilab cúru óiye. Zeéñtte inkilab cúru ó, héeñtte azadi zorur lot fa. Buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.